bakit? Oh, may na, no. Dito tayo sa beach. Oh. Sige na, anak. Ba? Hala. Ay, kikik. Bakit? Ayaw na. Hot, hot, hot. Ay, nag-swimming. Gusto pa ulit mag-swimming pa ulit. Oh. Swimming pa ulit, anak? Swimming pa ulit? Ayaw na? Ha? Ayaw na? Frankie, sleepy na. Anak, sleepy ka na, anak. Sleepy na. Oh, mama. Oh, sige, sleepy. Si papa, anak. Come on, anak. Sige na, anak. No more? Ay, ito, nagagalit na. Swimming, mainitan si Frankie. Ang ganda dito sa Normies, anak, ano? Ganda-ganda, di ba, no? Bakit? Oo, ganda-ganda dito, ano? Bakit? Ito?